Jiex daaih wuov loz dorngx ninh i norm buo norm nyei mv buatc daaih nor mv hiuv. Hnoi norm dorngx mbuo caux bouc za'naaic haiz daaih. Nor yaac maaih wuov, duqv nzunc wuov ganh nyungc deix. Mv nzunc naaiv aengx ganh nyungc deix, doqc buonv sou mv baac ganh nyungc deix gorngv. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux nduov mienh baamz zuiz nyei sic zuqc kouv. Yie longc norm hoc-dauh se weic zuqc yie ganh maaih jienv ปัญหา yiem norm hoc-dauh nyei aqv. Nduov mienh baamz zuiz nyei sic zuqc kouv naaic yie ganh wuov, bieqc taux siang-hnyangx bieqc daaih naaiv yie jangx taux wuov haiz oix gorngv taux naaiv siepv nor mv baac oix zuqc borqv jienv wuov jiex daaih i norm leiz-baaix wuov mbuo yaac gorngv taux guangc zuiz korv-lienh mienh nyei jauv oc. Borqv jienv naaiv gorngv taux zuiz nyei jauv, bun mbuo duqv hoqc hiuv jienv mingh. Naaiv se benx lengc jeiv lengc jeiv nyei sou. Hnangv jiex gorngv nor sou nor maaih duqv doqc jiex nyei mv baac dongh ih hnoi yie gorngv nyei nor yie weic zuqc yie ganh maaih buonc nyei naaiv nor yie haiz oix gorngv daaih mbuox meih caux jienv jangx. Meih caux jienv jangx nor mbuo nzoih jangx, mbuo haih zoux duqv horpc mbuo nyei Ziouv, Ziouv oix ceix fuqv mbuo. Hnangv nor nor wuov, mbuo buatc naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou se mbuo longc Matv^taai Sou 18, da'luoqc taux da'juov, liuz aengx nqa'haav maaih buonv nor, 1 Ko^lin^to da'betv taux, da'betv zaang, 10 taux 11. Hnangv nor nor mbuo ziouc mingh mangc mbuo nyei sou oc. Mbuo mv oix longc ziangh hoc wuov yiem hemx dorngx lauh, dangh mbuo lueic yiem lauh nor mbuo mingh mangc mbuo nyei sou ndaangc. Mbuo nyei sou nor mbuo doqc mbuo nyei sou naaiv ndaangc liuz dangh se daaih buatc, mbuo daaih wuov mangc deix nyeic dongh yie gorngv haiz yie ganh yaac mangc buatc nyei naaiv, wuov joux waac. Mv ih hnoi nyei waac Ging-Sou se Matv^taai Sou 18 zaang da'luoqc nziex an dorngc mbuo mangc gaax. Se wuov gorngv taux naaiv oc. Mv baac se gorngv haaix dauh nduov yietc dauh naaiv deix sienx yie nyei fu'jueiv faix baamz zuiz, oix zuqc zorqv domh morc ndiux jienv wuov dauh nyei jaang bungx njiec koiv ndo nyei dorngx ziemx daic gauh longx. Mbuo haih doqc ginv deix doqc, yie mbuo mienh gox mienh an daaih tengx mbuo hnangv. Da'cietv, laaix nduov mienh baamz zuiz nyei sic baamh gen zuqc kouv aqv. Nduov mienh nyei sic zanc-zanc oix maaih. Mv baac se gorngv, mv baac jiex, mv baac zoux gorn nduov mienh baamz, nduov mienh wuov dauh zungv oix zuqc kouv aqv. Da'betv, da'juov, se gorngv meih mbuo nyei, meih nyei buoz fai zaux nduov meih baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc wuov deix, waaic deix fangx corc, waaic deix fangx fai corc zoqc jieqv buoz, zoqc jieqv zaux, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx i jieqv buoz, i jieqv zaux, mv baac zuqc zoi njiec yietc liuz ziec jienv nyei douz. Da'juov, se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc bueix guangc mingh. Zoqc norm m'zing mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx maaih i norm m'zing yaac zuqc zoi bieqc douz gu'nyuoz. Mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex Ziouv, yie mbuo, yie zuqc, yie zuqc liuz naaiv doqc dangh mv baac mbuo doqc dangh naaiv oc. Se gorngv maaih dauh hnyouv faix nyei mienh buatc meih, dongh maaih wuonh zaang nyei mienh yiem miuc-biauv nyanc nor, naaiv maiv zeiz nduov ninh zoux caux jienv, nduov ninh caux jienv zoux, caux jienv nyanc ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv nyanc hopv fai? 11. Giduc weic naaiv deix mienh, weic naaiv deix sienx maiv henv nyei mienh nyei gorx-youz daic, mv baac wuov dauh gorx-youz laaix meih maaih wuonh zaang zuqc mietc. Yie zuqc nduov gorngv daaih ganh nor, yie nduov gox mienh wuov gox daaih, jaaix nyei yie gox daaih, yietc deix mv maaih deix jaaix nyei, ih hnoi mv nangc waac. Nduov janx baeng, cuotv deix orv mi'aqv, janx baeng biei norm nyaah mingh, za'naaic laangc duqv biouv hnangv daaih, za'naaic nyienc, mv haih nyienc ga'naaiv. Biei norm naaic, dongh norm fai norm wuov. Za'naaic yie gorngv mbuo nyaah naaiv haih faix nyei, mv baac naaiv yietc norm nquepv, ndau mbuo biouv nquepv naaic, mv buangv aqv. Za'naaic zanv deix ga'naaiv liuz, yaac mv maaih ga'naaiv, mv maaih mbuo nyanc nyei ga'naaiv nyei. Za'naaic zanv-zanv nor nziaamv aiv mingh liuz, mv haih nyanc hnaangx daaih, wuov dauh gox zouv deix hnaangx zuov daaih, mbuo hopv zuqc torngx, an diqv dien wuov baeqc dorngh, nziaamv hnaangx mi'aqv. Gox deix gorngv gox duqv zanc nor, ih hnoi nziaamv hnaangx mi'aqv wuov hnoi, gaanv jienv zuov deix wuov ninh la'haaix, wuom-sui la'haaix, wuov ninh peix jienv wuom-jorm daaih hopv liuz, aav dangh aengx aiv mi'aqv. Aengx ninh nziaamv aiv jienv yiem aqv, aengx gorngv waac mv jauv aqv. M'zing aengx mv njang, aengx kouv daic aqv, gox duqv zanc nor, tov zuiz mbuo. Mv baac naaiv hnamv daaih mbuo mangc gorngv duqv bieqc hnyouv nyei. Aengx nor nor wuov mbuo da'nqaang daaih mangc mbuo nyei zeiv, mbuo nyei sou oc, cuotv jienv se linh wuov mbuo doqc baac nyei nor, wuov, zien nor, mbuo gorngv taux, jang mbuo buatc, mbuo doqc sou buatc oc, gorngv taux wuov fu'jueiv nyei jauv, mv dungx nduov yietc dauh fu'jueiv nor, nduov, haaix dauh nduov yietc dauh fu'jueiv nor, baamz zuiz nor, oix zuqc mbuo mangc naaiv yiem Matv^taai Sou 19 zaang 13 taux 15 yaac gorngv nyei, mv baac yie gorngv mengh fu'jueiv, fu'jueiv se hec duqv nduov. Ninh gorngv hec mv dungx nduov fu'jueiv baamz zuiz nor, yiem mbuo doqc sou. Fu'jueiv se hec nduov yaac fu'jueiv yaac hec zuqc nyungc. Fu'jueiv yaac, wuov hungh hec muangx mbuo gorngv dorh dorngh nduov ninh yaac muangx mbuo nyei. Ziex nzunc fu'jueiv mv oix nyanc nduov dorngh, mv oix nyanc ndie nor, mbuo ndamv ziangx ndie nor gorngv mbuox gu'nguaaz naaiv gaam nyei. Fu'jueiv ih zanc yie nuqv mengh bun fu'jueiv mbuo hiuv se gorngv taux fu'jueiv se hungh hec nduov, fu'jueiv se hungh hec muangx mienh nduov yaac fu'jueiv yaac oix zuotc nyungc. Aeqv, ninh mbuo mangc naaiv se box baav bun mbuo gorngv mv dungx nduov fu'jueiv baamz zuiz, fu'jueiv se hungh hec nduov haic. Aeqv, se gorngv nduov fu'jueiv baamz zuiz nor, dangh mbuo mangc jienv njiec oc. Mangc, mbuo mangc taux nduov, sic se siang-sienx fai siang-sienx fim aqv. Fu'jueiv nyei sienx fim. Maaih siang-sienx nyei mienh, maaih siang-sienx fim nyei mienh nor, dorngx yie fu'jueiv. Ninh sienx fim hnangv fu'jueiv nor, mbuo hungh hec nduov. Ninh sienx fim hungh hec, ninh hungh hec bieqc hnyouv mbuo gorngv hnyouv ninh sienx wuov nyungc siang-sienx nyei mienh nor, Ging-Sou daaih baav mbuox mbuo gorngv mv dungx nduov faix nyei fu'jueiv baamz zuiz. Haaix dauh nduov faix yietc dauh fu'jueiv faix baamz zuiz nor, horpc zuqc zorqv morc ndiux jienv ninh jaang zoi yietc ndoqv ndo dorngx gauh longx. Ih hnoi mbuo weic jauv se benx gamh nziex nyei sic, gamh nziex caux wuov hiuang hienv nyei sic box mbuo. Maaih camv nzunc mbuo nduov zuqc siang-sienx nyei mienh. Ninh mbuo sienx, mbuo jangx sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo za'naaic la'kuqv mingh, mbuo yaac mv zoux gueix nor, mbuo yaac haih gorngv waac fai haih zoux sic nduov ninh, ninh haih baamz zuiz yiem mbuo sienx ndaangc nyei mienh oc. Jangx mbuo doqc Ko^lin^to wuov dangh mbuo taux naaic. Liuz mbuo mangc buatc maaih mv deix la'nyauv se ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv wuov, nduov siang-sienx nyei mienh fai nduov sienx fim siang nyei mienh. Naaiv mbuo zuqc mbuo, yie gorngv joux nor, wuov yie za'gengh yaac mv oix gorngv, gorngv baac yaac wuov mbuo yaac maiv dorngx zuotc. Yie mv hiuv duqv mbuo, yie mbuo mv baan mienh yiem Janx-Taiv, yiem Janx-Laauv sienx daaih, mv hiuv duqv dongh norm dorngx fai za'naaic. Nduov zuqc nqa'haav sienx nyei mienh mv oix mingh Sunday school, mv oix daaih Ging-Sou za'naaic gorngv, mbuo mingh zoux leiz-baaix duqv Sunday school mbuo mv zuqc mingh naaic, dauh gorngv naaic nyei. Naaic nduov zuqc wuov, haaix dauh Ih zanc haaix dauh sienx Yesu daaih mv hiuv Sunday school, mv baac weic laaix sienx ndaangc deix gorngv mv zuqc mingh nyei aqv. Liuz nor mbuo hoqc taux naaiv mbuo zuqc siang-sienx mienh sienx fim se hnangv fu'jueiv hnangv gu'nguaaz nor, mbuo gorngv naaic ninh mv zuqc mingh Sunday school. Se zien naaiv leiz-baaix nor naaic, ziouc nyei hnoi naaic mbuo zungv daaih mv gorngv aqv, hnangv nor yiem haaix baac. Mv fai mbuo yaac zungv zuqc zinh ziangh hoc gorngv ndongc haaix ndaauv ndongc haaix hnangv. Mbuo gorngv, gorngv mbuo sienx ndaangc nyei, mbuo hiuv nyei nor, mbuo gorngv nor, mbuo siang-sienx nyei nor, o, mbuo sienx ndaangc hnangv naaic, yie mbuo daaih horpc maiv lorqc, yie mbuo daaih ei naaic lorqc. Yie za'naaic mv hiuv duqv haaix dauh, wuov hnangv nor longc norm leiz mv bei liuz za'naaic, nduov zuqc siang-sienx nyei mienh, Sunday school, Sunday school jauv mv longc jienv. Yie buatc yietc gorqv nduov, mbuo sienx ndaangc deix nduov zuqc ninh mingh, mbuo corc horpc zuqc heuc ninh. Mbuo ganh zoux kuv nyungc zeiv fai heuc ninh siang-sienx daaih, meih siang-sienx daaih oix zuqc mingh leiz-baaix oc. Oix zuqc hnangv nor nor sienx, hnangv nor zoux nyei aqv. Yie mangc norm dorngx caux gox deix norm dorngx nor, yie gorngv naaiv, yie gorngv naaiv mbuo, yie mbuo naaiv mbuo daaih mbuo yietc zungv, mv hiuv duqv haaix dauh hnangv nor zoux, mbuo daaih nduov zuqc siang-sienx mienh, ih zanc sienx daaih maiv maaih dauh mingh Sunday school, maiv maaih mueiz, mingh hoqc Ging-Sou maiv maaih mueiz. Za'naaic nduov zuqc deix mi'aqv. Liuz naaiv mbuo zuqc jienv nqa'haav mv baac oix zuqc faix fim oc. Meih mbuo hiuv duqv sueih binc nyanc haaix nyungc yaac duqv, mv baac maiv dungx laaix naaiv deix, naaiv diuc jauv bun sienx maiv henv nyei mienh baamz zuiz. Ih zanc mv kang se gorngv taux nyanc hopv nyei jauv. Nyanc hopv nyei jauv maaih nzunc baav siang-sienx, sienx ndaangc nyei mienh gorngv nyanc mv duqv. Haiz mienh gorngv nyanc mv duqv nor, mv baac maaih sienx ndaangc meih gorngv nyanc duqv nyei. Naaiv yaac nduov mienh baamz zuiz nyei aqv. Jangx gorngv taux fu'jueiv nyei sienx, fu'jueiv naaic se siang-sienx nyei sienx fim. Mbuo sienx ndaangc nyei nor, mbuo gorngv dorngc mingh, mbuo zoux dorngc mingh aqv. Nduov ninh mbuo nqa'haav sienx nyei, ziang naaic mv haih nduov, maiv dorngx zuotc daaih ziang naaic. Ging-Sou gorngv heuc mv duqv mingh nyanc wuov sipv jiex mienv nyei orv, mv baac yie mbuo gorngv mv baac nor. Nor ziang naaic ninh mbuo nqa'haav sienx nyei mienh ninh mbuo buatc mbuo sienx ndaangc sienx lauh aqv, mv baac mbuo corc dorh mv baac daaih nduov jienv ninh mbuo, nduov zuqc ninh mbuo mi'aqv. Hnangv nor daaih ih hnoi hoc dauh gorngv mbuo nduov mienh baamz zuiz nyei sic se zuqc kouv. Nor mbuo lomh nzoih simv naaiv, lomh nzoih hoqc naaiv, naaiv longc jienv nyei mienh muoz, naaiv gengh haiz mbuo horpc zuqc zoux kuv nyungc zeiv, horpc zuqc haaix dauh siang-sienx daaih fai hnangv nor naaic mbuo, yie maaih camv nzunc wuov, muoz-doic mbuo juangc laangz wuov mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo gux ndortv fai o ndortv wuov, ninh mbuo mbenc hnaangx daaih, ninh mbuo oix mbuo mingh nziaauc ninh mbuo la'haaix, mbuo mingh taux wuov mingh, mbuo buatc zanc zorc zueiz naaic nyei, mv baac ninh nyanc nyei ga'naaiv mbuo mv haih zoux zoux mangc duqv buatc ninh. Yie jangx taux gorngv yie faaux dieh, ninh mbuo sipv mienv mienh nyei muoz-doic yie biauv ninh mbuo, yie faaux mingh mv baac gorngv mbuo buatc nor, mbuo mv buatc yie njapv jiex gorngv mbuo hiuv duqv dungx, ninh mbuo zoux mienv nyei mienh naaic, ninh mbuo daix dungz daaih naaiv nor, mv zuqc gorngv daix dungz ziangx. Mv baac mbuo buatc zanc zoih faaux naaic zueiz nor, mv zuqc dangh gorngv mbuo cietv ninh lorqc, ninh mv nyanc naaic lorqc. Ninh nyanc nor, orv mbiauz mv zuqc sipv mienv, ngongh mv zuqc sipv mienv, ninh mbuo maaiz maengx laaix maaiz norm zuih aqv. Bun duqv cing nyei, yie laengz gorngv yie mv ndortv, yie mv ndortv kang. Naaiv se bun mbuo zuqc gorngv, nziex naaiv mingh maaih longh daaih nor mv haih gorngv, mv baac jiex daaih nor yie goiv hnyouv zoux daaih taux ih zanc nor yie mv zoux naaic. Yie mv dorng jienv sienx mv henv nyei mienh hopv diuv. Yie mv dorng jienv sienx mv henv nyei mienh nyanc sipv mienv nyei orv. Naaiv se gamh nziex nyei sic oc. Gorngv taux zorqv morc ndiux jienv jaang, zoi njoux ndoqv ndo nyei dorngx se gauh longx naaic, gengh haiz kouv haic, mbuo mv ndortv jiex wuom fai? Yie baeqc naaiv ziangh hoc yie ndortv jiex wuom nyei, ndortv wuom, ka'bangc maaih mienh tengx aqv, mv maaih mienh tengx yie daaih baeqc ndortv wuom daic mi'aqv. Ndortv wuom, mbuo hnangv gaax mienh laanh naaiv mbuo ganh ndortv wuom naaic, kouv aengx ndiux jienv morc nyei nor cuotv nyei aqv. Gengh haiz gamh nziex nyei oc. Nor mbuo hoqc naaiv weic zuqc jienv nyei dorngx yie se daaih nduov, oix gorngv jienv deix dien nyei yaac zaangc deix dien nyei bun meih bieqc hnyouv gorngv nduov mienh baamz zuiz nyei sic se gengh zuqc kouv nyei, mv zeiz zoux nziaauc sic. Cuotv liuz naaic mbuo yaac maaih ziex nyungc lorqc, mbuo gorngv ziex gorngv nduov mienh baamz zuiz nyei sic naaic, gorngv waac zoux sic yiem lamz nyanc hopv naaic maaih camv gorx mbuo zuqc nduov zuqc sienx fim faix nyei mienh, sienx fim hnangv fu'jueiv nyei mienh. Liuz mbuo buatc m'kangv nor mi'aqv oc. Yie nziaamv naaiv gorngv waac qiex mv jauh, yie zuqc gorngv hlo deix, yietv hlo nor se daaih gauh jauh nyei aqv. Bieqc taux mv gaamv daaih oc. Da'yietv norm nor ninh mbuox mbuo gorngv taux wuov Tin-Hungh, mbuo gorngv gauh bieqc hnyouv se Tin-Hungh zungv njoux ninh mbuo mi'aqv. Tin-Hungh zungv njoux ninh mbuo mi'aqv. Yesu daic ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac mbuo yietc dauh naaic sienx ndaangc nyei mienh naaic, ninh nduov ninh mbuo ei baamh gen, ei seix zaangc naaic, nduov zuqc ninh mbuo mi'aqv. Gamh nziex haic aqv. Gorngv gamh nziex se mv zeiz gamh nziex laih hlopv wuov nyungc, mv baac gamh nziex dongh wuov zuqc dingc zuiz, zuqc njiec wuom hlopv wuov nyungc aqv. Nyungc gamh nziex naaic se siang-sienx mienh buatc mbuo zoux duqv nor, ninh mbuo buatc ninh mbuo yaac zoux aqv. Naaic mbuo siang-sienx mienh oix zuqc mbungh yiem naaic. Cingx daaih mbuo doqc wuov nzaangc gaax oc. Matv^taai Sou 18 zaang 12 yiemc gorngv, meih mbuo hnangv naaic, meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Se gorngv maaih laanh mienh maaih 100 dauh ba'gi yungh, dingx laaih mingh, dingx laaih dauh, ninh hnangv haaix nor zoux? Ninh maiv zeiz guangc wuov deix 99 dauh yiem wuov mbong nyanc miev aengx mingh lorz dingx laaih wuov dauh, wuov dauh fai? Eix leiz mbuo, mbuo buatc oc, Tin-Hungh zungv njoux ninh mbuo mi'aqv. Tin-Hungh yaac mv guangc yietc dauh. 100 dauh Tin-Hungh bun dauh dauh duqv njoux nyei. Wuov nzunc nor, sienx ndaangc nyei mienh aeqv, la'kuqv mingh, Tin-Hungh zungv njoux ninh mbuo mi'aqv, daic nzaangc jaax weic ninh mbuo mi'aqv. Aeqv, mbuo la'kuqv mingh aengx mingh nduov ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, caux jienv mbuo ndortv deic nyuoqc, benx gamh nziex nyei sic nyei aqv. Benx la'nyauv mbuo nyei maengc nyei jauv nyei aqv, lingh wuonh nyei jauv nyei aqv. Cingx daaih gorngv taux mbuo nyei hoc-dauh daaih gorngv taux nduov mienh baamz zuiz naaic zuqc kouv. Mbuo biaux mv ndutv nyei aqv. Gamh nziex nyei oc. Liuz cingx daaih nduov mbuo lomh nzoih hoqc taux naaiv, dangh yie gorngv taux yie ganh buonc bun mbuo muangx. Bide hnangv gorngv, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv guangc, maiv guangc hnangv maaih deix mienh, maaih deix hnamv daaih ninh ngaih. Maiv jangx doqc nzengc aqv. Ziouv, mbuo buatc gorngv naaic gorngv Ziouv ngaih, zien-zien Ziouv hnyouv ndaauv nyei, mv joux waac mbuox mbuo gorngv zien-zien naaic Ziouv hnyouv ndaauv. Ziouv daauh kang mbuo buatc wuov daauh gu'nguaaic wuov nzopv oc. Ziouv zungv siev maengc tengx mienh mi'aqv. Mv kang naaic gorngv Ziouv ih zanc ninh mv gaengh dingc daaih nyei zuiz, ninh Yesu yiem ziepc nzaangc jaax caux Tin-Hungh nyei jienv hnyouv ndongc naaic ndaauv, zuov jienv mienh goiv hnyouv mv baac mbuo mv hiuv mienh, mbuo la'kuqv mienh nor, se naaic mingh aengx mingh jaa nduov ninh mbuo ndortv kouv, ndortv kuotv, fai ndortv njiec ndo nyei dorngx. Naaiv se Bide naaiv nuqv taux naaic mbuo gorngv Yesu ninh mv zeiz ngaih, Ziouv mv zeiz ngaih, mv baac Ziouv hnamv mienh taux daauh taux mueiz. Ninh oix daaih aqv, mv baac ninh oix bun dauh dauh duqv njoux. Hnangv nor nor mbuo jangx dorngc mi'aqv, mbuo Yesu njoux wuov deix mienh mv baac yie mbuo aengx mingh nduov ninh cuotv daaih. Mbuo jangx taux naaic oc. Mangc liuz m'kang nor, mbuo bieqc taux m'kang se nduov mienh baamz zuiz nyei sic zuqc kouv se aengx maaih m'kang gu'nguaaic domh nzaangc, fiev nzaangc hlo nyei gu'nguaaic oc. Tin-Hungh oix mienh sienx duqv wuonv mv baac weic laaix baamz zuiz nyei sic caux nduov mienh nyei sic camv jiex nyei. Mbuo mangc 1 Ko^lin^to 1 zaang 8 yiemc wuov, Tin-Hungh yaac oix bun mienh, bun meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz. Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi meih mbuo ziouc maiv maaih dorngx nqemh. Naaiv se bun mbuo ih zanc deix ding mbuo buatc jienv gorngv Tin-Hungh oix njoux dauh dauh. Tin-Hungh mv oix haaix dauh dingx laaih, Tin-Hungh mv oix haaix dauh zuqc ndortv zuqc kouv, ninh daaih njoux. Ninh oix mbuo sienx wuonv taux daauh. Aengx ndaamv-jauv bienx louc nyei, ndaamv-jauv bienx jung nyei, mbuo mv hiuv mienh mingh nduov ninh ndortv deic nyuoqc, nduov ninh guangc Tin-Hungh. Maaih deix mbuo yaac gorngv taux gorngv, m'daaih longx daaih hnangv nor, m'daaih Yesu mienh daaih hnangv nor, mbuo mv mingh leiz-baaix lorqc. Naaic mbuo nduov zuqc mienh nyei, nduov mienh mv mingh leiz-baaix laaix diqv dien jauv, mbuo horpc zuqc mingh porv ninh bieqc hnyouv mienh lomh nzoih daaih, mv zeiz gorngv naaic ninh mbuo daaih cunv haic nor, mv yaac lorqc, mbuo mv duqv mingh ninh mbuo. Nor mbuo ziouc maeqv benx guanh mingh. Gorngv taux mbuo naaiv maah, mbuo yaac mv duqv mingh muangx ninh mbuo gorngv lorqc, ninh mbuo naaic, Hnangv nor nor liuz, Tin-Hungh duqv njoux ninh mbuo mi'aqv. Tin-Hungh oix ninh mbuo sienx wuov, Tin-Hungh oix ninh mbuo daaih duqv longx aqv. Daaux nzuonx sienx ndaangc nyei mienh naaic, ninh mbuo za'naaic mv hnamv zinh hoz, za'naaic mingh gorngv wuov deix mienh cuotv Tin-Hungh mingh. Hnangv nor, mbuo mbuo jangx taux naaic, mv deix sou se mengh mengh nyei gorngv jienv mbuox mbuo nyei, bun mbuo hnamv taux gorngv Tin-Hungh oix mienh sienx taux daauh mv baac sienx ndaangc nyei mienh, ndaamv-jauv ndaamv-jungx mingh zorqv ninh cuotv Tin-Hungh mingh. Maaih deix laaix mbuo gorngv waac mv yaauc, mv haih gorngv nor, cuotv zuqc mienh, wuov, mv sienx mbuo Tin-Hungh. Hnangv wuov Ndaawitv fiev joux waac ninh gorngv taux daam ziux njang wuov, ninh gorngv daam naaic don mv horpc dorngx aengv daic mienh wuov. Daam naaic don mv horpc dorngx mv baac aengv mienh nyei orqc. Beiv mbuo daam daaih naaiv deix nor zungv aengv buo nor, zungv haih aengv haic yie. Yie oix longc deix daam mv baac gorngv nqemh mv njang liouh jienv. Tin-Hungh oix mienh sienx wuov hnangv, sienx ndaangc nyei mingh nduov ninh yietc ndaamv-jauv ndaamv-jungx nyei za'naaic, buatc mbuo sienx ndaangc nyei mienh za'naaic, hnangv nor yaac zoux duqv nyei orqc. Yesu mienh yaac zoux naaic nyei orqc. Yesu mienh yaac nyanc naaic nyei orqc. Nqa'haav nyei mienh ninh gorngv, Uv, ninh mbuo zungv nyanc duqv nyei ni, ninh mbuo zungv zoux nyei ni. Hnangv yie gorngv, jiex dauh naaiv baaix mingh wuov jiex wuov yie gorngv joux waac, haaix dauh, dauh nor, hiuv duqv benx fin-saeng lorqc, mv baac yie gorngv naaic, ziangh nyei mangc jienv yie nziex gorngv nziex yaac mv haeqv daaih yie. Yesu mienh ih hnoi naaic, horpc ga'naaiv ndiev leiz-baaix nor caux yie naaic cien-jiupv nyei orqc. Yesu mienh ih hnoi ga'naaiv, Yesu mienh yiem ndiev leiz-baaix dorngh baaux duqv ceng ninh mingh Tin-Hungh gorngv naaic, Yesu mienh daaih naaic buonv jiepv, buonv njaih nyei orqc. Nduov mienh ndortv deic nyuoqc, nduov mienh cuotv Tin-Hungh aqv. Dongh wuov sienx ndaangc wuov deix mienh. Orqc, mbuo hoqc taux naaiv, yie gorngv naaiv baac se yie gorngv taux hnangv, yie mv zeiz daaih mangc jienv meih zoux oc. Nduov mienh baamz zuiz nyei sic aengx maaih. Tin-Hungh oix dauh dauh duqv njoux deix aqv. Ndongc wuov lorz, hnangv Ziouv lorz buatc yungh oc. Ninh ndongc wuov a'hneiv lorz buatc yungh, ninh ndongc haaix a'hneiv ninh, ninh waac-beiv ninh gorngv, mbuo doqc daaih wuov nzaangc oc. Matv^taai Sou 18 zaang 13, 14. Yie mbuox zien meih mbuo, lorz buatc naaiv dauh yungh, ba'gi yungh, ninh a'hneiv haic, gauh a'hneiv jiex wuov deix 99 dauh maiv dingx laaih nyei ba'gi yungh. Fih hnangv nyei, nzaangc sieqv fih hnangv nyei, mbuo yiem, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex maiv oix yietc dauh naaiv deix faix nyei fu'jueiv dingx laaih. Mv kangv yaac nuqv mbuo, mbuo gorngv Tin-Hungh oix njoux dauh dauh, Tin-Hungh oix dauh dauh duqv njoux dauh dauh nyei, nduov lingh wuonh duqv njoux, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv kangv yaac dongh naaic gorngv mbuox mbuo, hnangv nor daaih mbuo sienx ndaangc nyei mienh, haaix nyungc mbuo mangc gaax haih zoux zuqc nduov siang-sienx nyei mienh, ninh sienx mv gaengh ndongc mbuo mienh, mbuo zoux nduov ninh ndortv nor, zorqv morc ndiux jienv ninh jaang, zoi wuom ndoqv, ndoqv nyei dorngx gauh longx deix. Naaiv gamh nziex nyei sic nyei aqv. Haiz bun mbuo aqc duqv hoqc gau oc. Haiz hoqc mv duqv daaih simv kang sic. Hnangv nor bun mbuo hungh hec bieqc hnyouv nyei. Fu'jueiv se mv la'kuqv oc. Fu'jueiv se dorh sienx fim faix, lunx nyei sienx fim daaih, nduov zuqc lunx nyei sienx fim, nduov zuqc lunx nyei fu'jueiv gu'nguaaz wuov oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo nor. Mv kang nor yaac aengx mbuox mbuo da'betv da'juov nyanc hopv. Gorngv taux nyanc hopv nyei jauv oc. Yie mv doqc nor, yie zuqc gan jienv gorngv naaiv nor, naaiv mbuo yaac doqc jiex nyei, maaih ganh yaac doqc jiex nyei. Aengx nyanc hopv nor, ninh gorngv taux se gorngv mbuo haaix daaih haih nduov zuqc mienh nor, yietc zungv duqv nyanc gauh longx. Nyanc hopv nyei ga'naaiv se maiv haih bun Tin-Hungh gauh a'hneiv mbuo. Maiv nyanc, maiv nyanc, mbuo maiv zeiz gauh waaic. Nyanc liuz yaac maiv zeiz gauh longx. Mbuo nziang norm dorngx se ninh hnangv naaiv gorngv se mbuo nziang nor, gorngv yie nyanc naaiv, yie hopv naaiv, yie zoux naaiv, corc maaih dauh gorx-youz nor, ninh sienx mv henv hnangv fu'jueiv nor, ninh corc mv gaengh henv nor, yie hnangv nor ziouc duqv bingx, yie yaac zuqc bingx jienv ninh. Mbuo hnamv taux ih zanc mangc Janx-Taiv nyei YouTube, Janx-Taiv mv baac buatc hoqc camv nyei. I hmuangv mv horpc bingx fu'jueiv nzaix jaax, mv haih dorng fu'jueiv nzaix jaax. I hmuangv, mbuo i hmuangv naaiv, mbuo mangc gaax se gorngv fu'jueiv naaic ninh zungv mv hiuv duqv haaix nyungc naaic, mbuo i hmuangv ceix ciouv nauc nyei, yiem wuov ndau ting mborqv jaax nor, mbuo fu'jueiv hlo daaih nyei nor. Ninh buatc nyei die naaic daaih mborqv jienv nyei maa yiem, yie duqv auv daaih yiem maaih dorngx zoux oc. Hnangv naaic nor yie gorngv, haaix ndau bung mv dungx waac mbuo nyei biauv nyei ting naaic, mbuo zungv mv hnamv kuh leiz naaic nzaix jaax bun mbuo fu'jueiv haiz. Maiv leiz gorngv mv benx nyei waac bun auv nqox yiem naaic biauv ting naaic. Naaiv se naaiv deix sou se nor gorngv taux nyanc hopv. Bun mbuo hiuv duqv gorngv, gorngv mbuo nyanc naaic nduov zuqc dauh gorx-youz nor, ninh haih nduov zuqc ninh nor, mbuo yietc zungv yiem daaih mv nyanc. Naaiv se gorngv taux nyanc hopv yaac nduov nyei baamz zuiz oc. Da'juov gorngv, mv baac oix zuqc faix fim oc. Meih mbuo hiuv duqv sueih binc nyanc haaix nyungc yaac duqv nyei, mv baac maiv dungx laaix naaiv diuc jauv bun sienx maiv henv nyei mienh baamz zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv, ih zanc gorngv meih bieqc hnyouv aqv, faix fim oc. Haaix nyungc yaac nyanc duqv nyei lorqc, mv baac maaih dauh zueiz yie nor sienx maiv henv aeqv, mv duqv nyanc daaih nduov zuqc ninh. Mbuo buatc naaiv gorngv taux mv duqv nyanc, mv maaih, mv gorngv naaic nyei oc. Gorngv taux nyanc duqv nyei mv baac dongh nduov zuqc wuov dauh hnangv. Hitv deix daaih nyanc, deix mingh ganh zouv nyanc, deix nyungc naaic ganh caux Tin-Hungh. Mv baac mv norm hoc nor, mv dauh naaiv sienx mv henv, mbuo naaiv nor zoux nor, ninh sieqv duqv buatc mbuo sienx ndaangc, fungc buatc naaic yaac zoux naaic nyei orqc. Mbuo nyei bieqc hnyouv nyei oc. Nyanc hopv nyei jauv oc. Meih hnangv naaic nor zoux, meih zoux dorngc meih nyei gorx-youz weic zuqc ninh, weic zuqc ninh hnyouv faix. Hnyouv faix mienh se jangx gorngv taux faix gu'nguaaz, nduov faix gu'nguaaz, se nduov siang-sienx nyei mienh, sienx fim faix nyei mienh, nduov zuqc nyungc mienh. Mv baac meih yaac hoic ninh nor, meih yaac hoic ninh zoux dorngc. Naaiv yaac zoux dorngc Giduc. Ziepc faam wuov nyungc, se gorngv nyanc liuz, nyanc hopv, haih nduov mienh, haih nduov yie nyei gorx-youz baamz zuiz, yie ziouc yietc liuz maiv nyanc orv aqv. Daaux nzuonx heuc, nzauh heix nduov yie nyei gorx-youz baamz zuiz. Naaiv se gorngv taux mv deix bieqc nyei mbaeqv baac se ninh mbuo maaih deix sienx Tin-Hungh za'gengh sienx taux naaic, maaih deix beiv taux ih zanc naaic nyungc jiex mv nyanc orv, beiv taux wuov jaax norm ziangh hoc naaic, nqa'haav Baulo daaih fiev daaih yiem naaiv oc, gorngv jienv mingh gorngv taux fai yiem da'naaic maaz meih mv dungx naaic gaax. Naaiv deix orv naaiv ninh mbuo oix zuqc zorqv orv daaih maaic bieqc da'laanh mv baac ninh mbuo mv jauv jangx naaic ninh mbuo zorqv orv daaih ziemx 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 wuom namx liuz daaih laangc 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 daaih ziemx nor bun cing gorngv nziaamv cuotv nzengc mingh mv baac mv maaih zuiz nyei aqv. Ninh mbuo muonc ndongc naaic muonc. Nor ih zanc naaiv mbuo Baulo ninh gorngv mbuo dorh daaih longc mbuo mv ga'naaiv oix zuqc gorngv ziemx lorqc, dorh daaih laangc lorqc. Liuz fai mbuo nyanc naaic nduov zuqc nor, mbuo yietc sux nyei laaix deix orv bun mbuo gorx-youz dorngc nor, jang ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor, gengh jieqv mbuo, dorh mbuo baamz zuiz hnangv guangc mingh. Ih norm m'zing dorh mbuo baamz zuiz gueix guangc mingh. Mbuo benx zuqc m'zing, mbuo benx zuqc buoz nor, Yesu yietc liuz mv dungx zoux aqv, mv dungx nyanc aqv. Aengx gauh yaauc deix nor, gueix mingh mv baac meih yiem naaic yiem meih gueix liuz mv baac gorngv yiem naaic mingh meih zoux longx nor, zuqc norm m'zing mv baac mingh tin-dorngh, duqv mingh tin-dorngh gauh longx deix maaih i norm m'zing ndortv deic nyuoqc nyei aqv. Naaiv se benx mbungv zingh nyei sic oc. Hnangv daaih mbuo mv zuqc gorngv ndongc haaix munc. Buoz-zaux nduov mienh baamz zuiz. Se gorngv meih nyei buoz fai zaux nduov mienh baamz zuiz, oix zuqc hngaqv gorqv. zuqc hngaqv guangc, waaic deix fangx, zoqc jieqv buoz, buoz-zaux, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx i maengx i jieqv fai oc, i maengx m'zing fai i jieqv buoz fai i jieqv zaux gauh yaauc deix. M'zing maengx baac buoz, nauv deix buoz mv baac mingh gauh longx deix. Mv deix sou se daaih mengh mengh nyei, bun mbuo duqv buatc nyei, mbuo yaac gorngv jiex daaih camv. Ga'ndiev yaac mbuo buatc taux wuov zaux mingh, zaux yaac mingh zoux dorngc oc, mbuo mienh nyei seix zaangc aqv. Mv baac gauh camv nor mbuo guaix nor, mv kang jauv mbuo gorngv jiex nyei. Gauh camv nor mbuo guaix Janx gorngv nor, haaix nyungc nor m'zing buatc ndaangc oc, yiem seix zaangc naaiv. M'zing yietv buatc ninh ziouc box bieqc m'nqorngv-famv mi'aqv aqv. M'zing yietv buatc wuov zanc ninh ziouc box bieqc m'nqorngv-famv mi'aqv. Aeqv, m'nqorngv-famv box mbuox zaux mbuox buoz zoux naaic aqv, mingh muov naaic aqv. Naaiv mbuo gorngv naaiv gauh haih dorh ga'naaiv bieqc mbuo zoux waac nor, m'daaih m'zing box bieqc box m'nqorngv-famv. Mbuo buatc wuov, m'gux, betv juov ziepc nyei gux ong nor maaih deix naaic, ninh muov jienv wuov, douz nzauc maaih ninh mv hiuv duqv ninh muov haaix nyungc, ninh mv mbuox ninh huotv aqv. M'nqorngv mv mbuox buoz maaih zuqc huotv nyei aqv. Daaih buov waac deix ninh buoz mingh, weic zuqc hnangv ih zanc mbuo naaiv nzang nyei se, mbuo maaih yietv buov zuqc douz, mbuo maiv hiuv nor mbuo youh ninh mbuox mbuo wuov zanc naaiv nyei aqv. Naaic meih muov zuqc douz, mbuo ziouc haiz mun nyei aqv. Mv baac mienh gox mienh deix naaic mbuo mv hiuv duqv douz buov, mv baac mbuo mv youh, mv bei mv gox mbuo douz buov. Hnangv nor mbuo hnamv taux nor se wuov m'zing buoz yaac haih zoux waaic, zaux haih zoux waaic, dorh mienh mingh zoux waaic wuov, haih nduov mienh baamz zuiz. Aeqv, buoz mingh zoux dongh wuov Ziouv mv oix nyei gong, zaux yaac yangh Ziouv mv oix nyei jauv nor se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hoqc nyei jauv maaih hnangv nor, bun mbuo bieqc hnyouv. Da'juov oc, da'juov nor, norm dorngx ninh gorngv m'zing oc. Se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc mingh. Zoqc norm m'zing mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc. Da'jauv gorngv buoz gorngv zaux naaiv gorngv m'zing oc. Mbuo bieqc hnyouv mi'aqv, hiuv duqv gorngv i norm mv baac zuqc ndortv se